Kenapa disebutnya jos, Mas? Ya, belinya terus. Oh, aromnya dimasukin sini. Sekali. Oh, gitu. Oh, mantap. Kaki. Mana ya, kayak direbus dulu deh, empuk deh. Sampai pagi kayak gini. Sampai malam minggu nih. Bulu-bulu. Para sobat Doni Lovers, semoga kalian selalu sehat, selalu bersyukur di masa pandemi. Kalau kalian bisa berlibur, berliburlah supaya nggak stres ya guys. Kita ada di mana nih? Di Jalan Malioboro, Jogja. Kita mau cari kuliner legendaris yang namanya Kopi Jos. Kopinya dibakar pakai areng, itu nggak ada di tempat lain. Ya, kita lihat. Oh nih, ini angkringan. Nah, di sepanjang jalan yang paling enak di sana. Jauh. Biasa apa yang jahe selon? Kopi josnya jahe aja dua. Ini juga di sama jos juga ya? Makanannya apa kamu?
Kenapa disebutnya jos, Mas? Ya, iya, jos. Oh, araknya dimasukin sini. Waduh, unik ya. Tuh, bikin kopinya tuh. Araknya dimasukin ke kopi. Ya. Coba kita lihat gimana josnya. Tiga kali. Oh gitu. Oh, mantap. Iklan. Ini araknya diambil lagi atau diminum? Jangan. Oh, Diambil lagi nanti khasiatnya hilang, Mas. oh khasiatnya ini buat apa khasiatnya? Nah, kalau perut kembung masuk angin, Perut kembung masuk angin, asam lambung itu asam lambung. Oh gitu. Ya. Kan arangnya ini nginep kopi loh. Oh iya, kayak norit berarti ya. Iya. Itu kan kalau kopi kan kalau orang sakit lambung nggak boleh. Iya. Tapi karena pakai arang jadi aman ya. Aman. Oh. Jadi kalau kalian yang ada sakit mah pengen ngopi pakai ini kopi jos. Jadi ada arangnya. Ya mantap. Yang mana? Kaki. Enggak berapa kepalanya? Kepalanya 2. Nih, keras. Keras. Terus kepalanya. Ini ya. Susit. Bapaknya mau. Pakai tempe. Bos. 2 ya. Jadi ya. Siap. Ya udah ini aja. Nah, Goreng apa ada goreng apa bakar gitu? Bakar ini. Bakar semua. Iya. Ya udah. Ini nasi kucingnya. Kucingnya beda loh sama yang kalau di tempatnya ada sambal pindang. Nasi goreng kali ya. Nasi goreng. Sambal tongkolannya. Isi ayam. Ya. Yang nggak ada di ini nggak ada ininya.
aja. Ini nggak ada nih, ada apa nih? Babat soun, bistik ayam, sambal pinggang, sambal. Kalau yang tadi kayak tempe atau oseng-oseng itu kan biasa ya. Kita mau nyobain yang nggak ada, yang lain. Yuk. Ya? Iya, harus kayak apa? Kalau kayu yang lain, Malah nanti jadi hancur, rusak ini rasa yang berbahaya. oh jadi khusus kayu asem. Guys, itu araknya pakai kayu asem. Pohon asem. Pohon asem kan jarang, ini banyak. Tidak. Gimana rasanya? Sama kopi biasa gimana? Sama kopi yang kita makan Nasinya berapa? empat, sama yang kita makan di minum di latte itu 4 sama latte yang kita makan di Mall Puri minum enak mana kopinya? Sama kopi-kopi mall beda ya? Gimana? Aku kan bukan pencinta kopi. Pakai tangan aja. Nggak apa-apa, taruh aja. Bedanya seperlunya. Gitu. Ya udah ambil aja. 2 sendok. Udah aja 2 aja. Banyak amat. Ada aroma apa aromanya? Terus? Ya, emang kopi jahe sama kopi Arabica Bali yang waktu itu gimana? Enakan ini. Yang waktu itu kita minum yang di depan kopi luwak itu. Enakan ini ya? Enakan ini loh guys, daripada kopi Arabica yang kopi Kintamani. Ya, enak ini. Kamu beli kan waktu itu? Saya jujur aja bukan pecinta kopi, tapi buat kalian semua aku cobain ya rasanya ya. Cium dulu, baunya kayak bau bandrek ya. Ya, sebelum diminum dicium dulu ya kan, kayak bandrek ya. Sekoteng, kayak bau sekoteng, bener nggak? Iya. Agak kopinya light, nggak sepahit latte yang kopi pahit kental gitu, enggak. Lebih kerasa obat sih kalau saya bilang. Jadi kopi obat ini. Jahenya keras banget. Ini kalau buat lagi masuk angin nih cocok nih. Biasanya kan kalau orang masuk angin kan minum kopi malah sakit perut, lambung. Kalau ini keluar kayaknya anginnya. Mantep ya.
Coba lagi kopinya. Coba kamu cium, saya belum cium. Bener nggak bau sekoteng? Ya kan? Bukan ya? Ini kopinya ini, sebuah racun kopinya ini sudah diserap sama aremnya. Kecil banget. Apa aja? Filmnya doang yang Malam, rumah ya. Assalamualaikum, baik. Malam ya. Ada di sini. Stik ayam. Itu apa tuh? Enak nggak? Yang bistiknya enak loh. Cobain yang bistiknya deh. Iya. Beda ya sama nasi kucing lesehan yang kita makan waktu di omahku ya. Ini babat pakai sobun. Babatnya nggak bau, terus langsung gimana ya, kayak direbus dulu deh, empuk deh. Ini ada ikan, ikannya enak, pedes. Tapi recommended banget kalau kalian malam-malam. Ini sampai jam berapa ya? Sampai subuh. Kemarin ke Malioboro lapar, makan aja ke sini. Dekat-dekat Kopi John. Stasiun mana itu? Tuh, kemerangnya stasiun.
makannya. Nah, enakan pakai tangan makanya. Bulan yang sekira apa ini sangat walaupun ini dikit tapi ini dipadetin jadi banyak. Lama kan guys? Ini sampai pagi kayak gini. Tapi malam minggu nih. Ini belum di bawah nih. Malam minggu itu sampai pagi sampai jam 4 gitu ya. Kalau siang kan kosong di malam nggak boleh jualan kalau siang. Habis Apa kamu Nah, kita makan bertiga kurang lebih segini. Lumayan banyak loh, udah ada kopi, es jeruk, kepala, apa ceker, sosis. Kalau misalnya kalian ngopi di mall mana dapat segini, bisa 50.000 satu kopinya. Ya enggak, ini kopinya beda lagi. Oke, sip.